Lakle lakle Inspector Tayai Ahan wamakta da Inspector Tayai tabiri bisumu James Haiguzama taramnok chupugaloinana ikokno na krumzo ngasi su puduna laksari Inspector Tayai chamri ga yankai manga suba tangka sandok sari bathoromasi wakanna sagat chaba wari paring amani hauji hingniba amadi lekhidreba kanagum amatega mari lenezidi thoromasi tabiro matungna domna kanagum mari lene haina haibiraknabadi madugi daite khune logjaba ngamsu ngarangi matek amatang amadi makha santos ataisi ahalaman maroina mani khoi manungda pokal panis mayam to sasi gaida amta kakapiro chaluni pabung amta lenkapisi setro ima somda lapiro ima gi tongbam solere gamai toro panis Punchilam banato kong khut kasi kaya kana puliman kana libage ay mo muktakan biyo sir asida lere asida ni moi famto lao 정실로 매 정실로 sir asida sir pakai 통도 pakai sir sida lere sir kanano ay mom tekan biyo karim to waro no puspa ai khoi mafam masida nang bulo bulai sir ai bo mafam masida makhoi numit ni humne kari mata pijadana mafam masida thamli bane sir karim to waro no puspa haujik ti nangi matam lakta bane gamai sir mani to mafam masida pusalo Pagni sir, ibungo, isa no papu sando do bukari gino, kari no ne, sibo, palm sida mong lera mi sibo, kamay na tawri jano ne sibo. Ma, palm sida leba gimaram do, nasa no pa na hai budo oina taras. Kamay, sir, yam tuno ma pamu sibo. Pagni sir, sakyo, sida lere, koi sarna kauri, kari no, sarna kano mahining mamali. Ayo mani. Mafam asida puspa matau karam na puspa na mafam sila kibra hai sir koi karim ta khangje sir karim ta khangde mafam asida sengra sir asengune haijari bisi asengra mafam asida puspa na leri bisi haidre kai no do siba tari kai siba Sibutari ni sa sibo. Kari no ne, oi pabo. Kano pa si sibutari kano ne. Kari no ne. Masa de cobra. Kano pa kong sa ina kano ne. Sana. Imo. Hayo. Mapammas na pustakan na por hayo. Hayo. Kari no, oi pabo. Kari no to si oi pabo dum yang lari si kari gino. Ama. Yaro. Hairuran ni yaro ye. Kani ko hai sibo. Ano ba kusmay na tong lay tara bro? Ano pa lay? Ano mga say? Ay koy niya lalo gini ne. Soji ki mapong hara ba nila? Ay koy gisin hamlay tra ba nila? Ay dabo. Kani hairu ga dori bro ne. Kani hairu ga dori bro. Yang siyang. Mahal na. Maral yak ka yak. Yang mataban. Ulo. Ulo hari ka. Hayo! Mafam masida puspa kana na por hayo. Hayo! Ay,
ai hay gì sir ai hay gì ai hay gì hayo sat hayo gamai sir say asobo mo maron hek sengdabaga pari sir hayo sir ekoi hygiene board namna naksilakanda nongma ekoi yumda mangon maktada kari doba ayo mangon maktada kari doba sir mangon maktada puspana laklaga hekta mahak phamjilaga luhongba yaroi hygiene board asi puba yaro haiduna lekai miya mangde hekta mahak laklaga phamkisa madudki imung manungi ekoi gi ima amadi pam mari mata maya pura manu mangonda khamki adu mahakna karigumba mafam amata takiti madugi matungdi mari mata amadi ima khoi mahakpu sangoida mahakku thangdoktana phamhanduna thamki amadi ahungnasu themba yaba themki adu sir karigumba mata kanakidis madudagi mahak yumma sidagi mahakki aningba thungdri bhawa chatloi haiduna muktuna laikisa adu sir mahakna sattuduna mafam aduda leibaduna kairo lekai gi misi leptuna aduma yengkisa madudagi sir akhoi topam khangiti sir lekai gi misi na mangak thanga tuna yengnaraga karino makhoi nungda torisi haiduna khanagi sir adu sir kairo lekai miyamang aduda akhoi chopa ikai banangwa tare haiduna khani kari togadagi haiduna khanki mamai thangna lekai gi mina kari toruba yarubana tana khoida ha adu sir masak khangde maming khangde mahak mafam asida laktuna ikhoide hektama mage aningba apamado mahak yum asigi mau oidaba yadi haiduna haide mahak asi angau binu bini haiduna sir akhoge pabung amadi ima ataka ai samang yawna lekai da matham matham santuki sir adu sir lekai gi missing na thajakrabasu mahana mafam adu digi chalu habi yada bani na sir akhoida awaba moidi masigi matungdagi mahak numidang wairam yoksala oi nang tama nang no mafam sta kana ge aba jawar kano akoi umsila aga nang na dhana to sigai no kaino damni nang ge ga khangna dabra nang ge ga nuksina bagi mari kani mata lina ki dabro oi ai wa ge da wathi warem do to kamra wathi warem do to nang no mafam asila ai ga khajik tang message thana ki nongmani ni kari kumba wari ga tai khara sana ki haidina oi nang ge longna lene ya bro ai haige tawne nang ge kuthi yeng matamda nang na lai ai na mi lai ga mi ga di pun ya di ai punchi sangoi doribo alla mana haibdi gi nang ge lap thok no tangai fadam nang gi naru kangi ba na kok ta narai ba tungga na sam angang go machet hori lu bro bado alla mana haibi mapuroi macha punchiroi adorabadi mapuroi macha punchira haibadi nang ga mari lena bai kari darka le nate nang lorga ai punchi telo hari bro ha nang lorga ai punchi ji tension gro the end samapte adu thawai ro oi adu gi dam toradi ai bo waro ai wa ya yamna thono mafum so nang na pamu pe sadul pa kyan hauji ba nang oda paisa pi ne nabagi dam nang na khaw porok tro chokoi ne piri ba khaw duna na punchi chupa cha ba ko na kyan tabra ima pamo kai dorge achou ba bega ma dima paisa do crap chamiro hai paisa di yana na bro ne paisa di yana na bro kari ni ima ko na habini do kari no ai gi punchi bu phagiro ai bu na sanu pa na sahi ke ano ai bu mana sanar ni ai bu kari su leitana khan bagi da maktar ima ko na khutta paisa pai pabu ko na khutta paisa tu aidana ai gi punchi bu mama leitana lo bagi waro ai paisa pamdi ai gi thaja bu do mangan da ba pa kari ai gi thaja bu do mangan da ba pa kari no nang pami bo ha kari no haiba nungshina ba da no pa no pi ani gi mari haiba du di panglei da leina ba pangya di yana bagi wani ai wa gi da nang ai ga leina ki mari du di be ma atopa no pi kya da sai gi mari le adur badi mari leina ri bising do ai no loina pusilak putara de ai di ha yum mas da no pi ma da thambam le roine
ꯑꯩ ꯋꯥꯏꯒꯦꯗꯣ ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔꯁꯤꯅ ꯅꯪ ꯅꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯅꯅꯕ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯟꯖꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯐꯕꯅꯣ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯕꯤꯔꯣꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯖꯠ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯅꯃꯥꯏ ꯄꯥꯟꯗꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯠꯀꯗꯣꯏꯕ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯃꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯅꯝꯊꯥꯛꯂꯣ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯅꯝꯊꯥꯛꯂꯣ ꯆꯠꯂꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯠꯀꯅꯤ 이마기모 망설이 하트피하디 이마 하트가다버네 마시기노 피세 하라가 파가다버네 아두 나트리브 마키디 마폼 마스티기 막자로이다르베 하라가 마하가세 뚜레나 보라 마다 합절가 아름만능 아마 보라두기 만능 합절가 뚜레인 만능 타드기 마타보다 마두기 마타보다 파가다버네 바니 이랑 내내는 마시는 거다 ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯀꯥꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯇꯝ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯜꯂꯨ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯠꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯖꯦꯜ ꯆꯪꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯎ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯄꯥꯎ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯅ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯌꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯐꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯔꯪ ꯑꯃ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯞꯅꯇꯪꯒꯤ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯣꯕ ꯃꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯐꯥꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯕ ꯊꯟꯗꯕ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯈꯣꯝ ꯑꯃ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ ꯍꯤꯡꯕ ꯁꯤꯕ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯌꯦꯡꯖꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯔ ꯊꯨꯔꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯅꯕ ꯇꯧ ꯀꯩꯔꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯈꯪꯗꯅꯅꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯒꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯊꯥꯗꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣ ꯍꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯊꯥꯗꯣ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯇꯥꯔꯣꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯣ ꯐꯅꯤꯄꯥꯎ ꯐꯤ ꯑꯉꯧꯕꯁꯤꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯕꯥꯛ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯝꯗꯧꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯉꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ나 ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯣꯝꯇ ꯄꯤꯕꯤꯔꯣ ꯁꯦ ꯂꯩꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯧ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯟꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ 꿈들어오네. 타도, 아이고 타도. 아이, 멋진지 뭐 나토만해. 멋진지. 나만이 그리기나 이보 수염나 락나리시고 그리기나. 아이네 그리 란키보기나. 낭나 란키바. 아이기 하이행 항치다 가리고 해진 보라 시나나 토가게 시나트로. 낭가 이거 강나름이. 낭가 이거 눅시나. 맞아. 마탐 크르기완. 아이는 하리시모나 타고. ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯠꯇꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯃꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯦꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦꯕ ꯁꯤꯅꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯅꯞꯆꯤꯟꯅ ꯁꯦ ꯐꯤꯁꯤꯅ ꯂꯥꯛꯁꯟꯕꯤꯔꯒꯦ 투미래
Kaasigi manungda nang leiba ta. Mafam asida kanaguma mata leiti. Farm house asida ikoi na khajaliba aikhoi samanse adiga chingma na sida khongliba tin ka masi khaktani anak pasida nang wari sanadan lehogudriba aini irem lem na haringa da nang yada manina nang aigi hejing pot thugari ga lohong thugai ga kana karim da kana lohong mo lore kanda lakani she 시내이다 이싱 보틀 아마 어디가 세 시기 브레드 시마가 마치 차드나 홍벌로이들 파올래 시르거나 시레 힝르거나 아묵 나오나 핫바다래 레오로 잘록히게 asumno mahaku mafam aduda thamlamlaga ayumda lake aduga ai hijing pot ke damak sem sadana laikisa nangna migi punchi ma manghalaga nangna hijing pot ke damak sem sadana laiga nangna mi magi punchi manghalaga nanggi hijing pot no lubra nanggi hijing pot no lubra ba ai kana da bol chai saga da bol chai wat bagi nangna mi magi punchi bu kari chulitna kan kari gi damak nangna lobiroi do borti mi punchi bu kari gi sanabi nakoina nakoigi luhongba nakoigi hejing potna lubra nupi edu bo phajinduna thamba imung manung khangandana nupi edu bo mafam asida lotuna thamba nakoi punamak nakoigi ima pabung adiga nangna samajaw hat ke to murder to attempt masi gaktana tana lautuna ba nakoi masen chak mana nupi asi puchi mano hona bagi da amata lemna tharoi nakoi hojikti nakoina mangjaramba nakoigi luhongba nakoigi hajing pot punama kai kari to bada hojidi kari to bada nakoina tawchakibadigi chairak tudi nakoi phungjaba tab puspa law hogol nangi imung manungna nangbu ngai duno lera nangi no pano paromio nangi imana nangbu ngai duno lera makoina khali nungsi nungon khangna jaba kana agumagi mayumda sienba chongba yaukra male khanduna nangi mangonda ahal laman sing tharakuna luhongbagi damak haidokpa lakkani haiduna khanaki adu numit nini humni laktrabada nangi no Romeo amadi nangbu pokpi imana kaya da wana nangi lambi yengduna leijaba ngasidi nangbu tekta kaidana amwana nangi yumda aikhoina nangbu sinarama tabani law chasi lawne tharo makhu chebda chengdokpiyune sir mocharasan amot pana thalaba taibang asida aina isan ana leirubagi karikan aina thazaruba aina nungsijaruba pomnamak kari amane chume nungsinaba matam khara khaktagi aningba apamba thungkraba matungda nungsinabagi mayahidi pomcham chambat maruaina lairaba imungda pokluba miga mi mana jadraba luhungba matamda matik chana mayamgi chanabi ngakna luhungba ngamloidaba ong tamma ngamloidaba aikhoigine haibada karisu leitaba adugumba nupi aikhoigidamakta kanana aikhoigidamak kathokpige aikhoine khale aikhoibu nungsijaba aikhoibu pambiba kanagum amana makhoigi punsigidama aikhoibu punsi chupache na makhoigi mathamoida thagona duna thambigani ai adubuse inkalakpagi phajaba kalakpa mihauba apamba bumi kubkhrada thungkhraba matunga omnamak miraiba ngaktani sa karisu kaida leitisa adubuse
ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯈꯛꯀꯤ ꯈꯟꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯐꯪꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯗꯥꯃꯅꯤꯁꯨ ꯃꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ 마기 분치는 망부든 마기 분치다 뭐나 로홍 펑다 보이잖아. 부스파 아모나 로홍 하룬 마나서 트럼리바 타바가 시기다마 난기 나네엠나 꾸오이게다바 바봉디네산 아두가 이마 깨비셔나 하우직티 로이나 우비레 로이나 캉비레고 까리 파우비리게 호직시 부뿌닝다 이봉아 시부 야르가디 소이나키버수 소이나크네 카랑 낙톡 낙센 떠르가 이봉아 시부 पैसा नुक्सा 잠깐만요. पैसा नुक्सा가 아이부 पैसा나 레이비 야바미로 아이기밍 인스펙터 타이아이 아이부 우시 토이더바 도비거 아두가 아이기 팟더바 눅세 폭강한 게 하나 감미게노 나차노 파세 쿨라일레 로로미 하이드나 깝톡크라바 시즌나더바 농마이 마루 크라가 농마이 아만마 크라가 합철가 마펌 마시다 파이헬가 찌엘가 까브가 할라바 숭나마네 아두부 마두구마 타박도 마니푸르 폴리스나 타우키데바 야무코이 마시바수 강고 아돔나 까리슈 레이터나 미부 칸바기데마 아두가 타박 아시다 럭투나바기데마 아동기 나차노 파카타나 타나 마마 이베마 아두가 마파이부 폴랍 까이숨 상가니 레게도르베스 아두가 아무카나 아돔나 이모누피 오이닝키비 디피카나 나코이기 사게이데 나코이기 юм도 마우 오이나 라카네 해버디 칼루노 허이 이봉아 뽕망망 따래 그이로레 까이 뽀나막 소바 따래 이봉아 야라가디 기탕 샤오보도 파타비르가 이봉아 시엔톰도 까리노 카라카 피나르가 야나나바 똥시 까이도르게 뽕망망 따래 까이도르게 이봉아 영원해 아이기네 세세세세세 사나제 아이기세 나마세 소음도 나한 시바두데기네 나마시게 독자지 못 작가네나 또보다 마랑마랑 또보다 이봉아 시드리바니네 이봉아 이마게 닝마세 아무도 통관비요 이사마 탄탄이가 도보게 이봉아 이마나네 야나바 세세세 나코이 미케아노 아두기 야나바도 이신나바 감타 독지게 바로 서 이마시 세이 크라 왓바 말이 가리 마닝에서 부슬가 이마치 세이팜 어머리를 타모 파그니사 까리노 이봉어 까리노 하시보 스와이시네 에이타 또그도로 까이노 또그도리시보 이봉어 로에데다 까리노 또그도리시보 나첸 칼라바디 이마 하이네 까우리바 밍가세 록토르칸 파자크라바 이마 빠봉 하이네 까우리바 밍가세 록토가 낭마 토록랍게 파보야 마카타네 모두 셀통기 와헤르칸 까리노네 하리시보 이보 로에데네 이보 로에데네 에 마니아 당나 까우리시 까리노네 마니아 나나 까우리시보 이마 코이나 파모두나 트로이나 타우리시보 까리노네 낭나 타우리시보 까리노네 아이보 까리노네 타우리시보 가마이 서 가리 다우칼라 포르마 가리 다우칼라가 마타우 타원지 타로 서 누피 이마시나 나코이기 가리 다보 चलो 칼트로 파리 서 까리노네 타우리시보 서 하우지기 마타움시보 까리노 파나소 한 노래 마마네나 타우리시보 까리노 아두가 마나 쑥 아노 사테리시보 까리노 누피 포크더바 미 까리노 서 까리노 닝온기 아와바 칸데 하이버두르 까리노 타우보시보 마코이수 누피 닝온세 호마리다 포디 파다우니 마사 닝온디 포크드라바니나 마사 닝온기 아와바디 칸다바 하이버두니 마코이나 타우보세 까리노네 미기 닝온부 파미가 팜데가 아두가 아다가 마사노 파시나 까리기 팜드르가디 까리기 미기 마사두르 까리기 카이하우비리 미기 타모이다 카이하우비레 아두가 아시곰바스데 서 까리노 पुलिसके नियम दको उ मोरोक सनी मुक सुरगा ममित्तु द करिको पे तमेंगलोंगी उ मोरोक तु ममित्तु द मही दु सुमजलगा मखनाउ सिदा हेरगा को मदु खंगदबनी दस मबुक्सि करी करिनो थाना काबुक तंग कितंग होगायरगा उ मोरोक तो किलो मरी मंगा सुगायरगा तैब याबो रदि खंगदबनी दस गमै मदु यारो सर यावना पेंदबगी वानी दस असुक यावना फत्तब नुपी सिंगसिबो असिदि ममै थंगदि अस यावना फरोइदा करिनो मचा ममो खांग मंगा मनुपी ओइरोइबसे क्रमाइन तौबनो खंदिनि मखोइगी मचाबनो मचा ओइने खनबा मिगी मचाबनो मचा ओइने खनदबसिबो सिबो क्रिनो हाइबा यारे गमाय चनबा तौसि फगनि सर पुष्पासी मयुमदा थिनजन बेरौसि फगनि सर
ꯇꯧꯔꯣ ꯐꯅꯤ ꯁꯥꯔ ꯀꯣꯏꯗꯧ ꯁꯤ ꯁꯣꯝ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤꯀꯣ ꯁꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯗꯤ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯂꯩꯇꯕꯁꯤ ꯐꯔꯦꯗꯀꯣ 이마는 가리기는 통과하는시다 도막 랩도는 앵내리면서 이제도 라까니 라로 해도 아이고이나 아이고 감들이 이마 이제도 시간은 홈이 주저 상가실라오 이마 가리기는 이마는 통과하는시다 도막 내리시고 이마 네 봄코니 막 깨로레 가이스텔레이마 미코니 막 한날에 나 거기나 제도 가이더라고게 나 거기나 제도 가이더라고게 이제도 ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯏꯃꯥ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯣꯟꯅꯔꯝꯂꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ 이마는 나한테 짝 마루마다 쌀을 들이부시고 나 싸이기 까리마다 칼라로이들어 이마기 봉아 나 씨도 아이는 야 나는 방자키 아이기 짠 낭나 아이기 꼰꼬나 방자키 바이짠 나 코야니 막 아이기디 더와이 하두부네 나 씨도 당당한 밤 까리노 하이버 강다마신 내 이번 놈대네도 미나 보하 똥비 크라버라 미나 마기 본치로 신비 크라버라 나트라 마부 팀도나 마파마스데기야 또 파라파 마팜도 푸 크라버라 마기 보고 나 지에도 마포가 시기야 뭐 하나 라로이도고 마포가 시기야 뭐 하나 오버 팡라로이도고 마 पुलिस की गाड़ी ठोक चले हाँ पुलिस की गाड़ी करेगी नो माँ खंगी माँ पुलिस लादी असी भक्सांग ले रही हरीजा नते इसागे असी भक्सांग दी करेगी इमां के असी भक्सांग दी करेगी इमां कोई से कदा है इमां मागी बेमा पुष्पा नंग बुकदाई दे चलो बगे इमा नचा बुगा पियो नचा न लम्हेन मदेगी पुनमग से थोले बन इमा न मतम पुनमग फत्तब अफब करीनो हाइदुन इमा न ताकद नचा आइने लौरुच इमा ही पान हाइ बबुदी लमलान बकनागी वहाई लांग थूरुरी इमा इपाना हाइबो वाहिबुना मचा होइबा अखोइना थाजदबा अदुग अखोइगी पुन्सिगिन अखोइगी लेंदबो ओइगदोरिबन पुन्सि चुपगी खोंलोय ओइगदोरिबनि खनदुना माहाकी वाहि अदुबना आइना माहाकी लोंगनम वाहि अदुदा आइना थाजरुरे इमा नचाबो गापियो इमा नचाबो गापियो करिनो हायो नंबु कदाइदा चलुगे हा नंबु कदाइदा चलुगे हायो इमा आइबु गापियो नसाना लानबा गाक्तने इमा नचाबु गापियो इमा वराव बिबियादि अदोंगी सानो पारोमियोना अखोइदा केस असगी फाइल तोरम मतमदा अखोइना मसी मतौ करमना थिगदगे हाइदना यानो वान होनरको माकी मोबाइल नंबर दा कना वरी सने कना गमरी लिने हेबसी अखोइ नुमिनिनी गुम चंखरेमा मसीना महापु खुंगल लिनब होनबदा वाबोइकी ममैथंगदा महाकी ममानबा महागतिनबा मीसिंग मथंग अखोइना हंगबा मतम मागी खुंगल लिबसी करिगुम मत फंकिद्रिमा अदुबैमा ममैथंगदा महाकी नंबर दे अखोइना महाकी लास्ट लोकेशन ओइकिबसी महाका खंगनरबा मनी अदुगा अपोकपा दिनसा ममा इबेमा केबिसना नाइतोम पोक्चबा मसासी महाकी इमुंगदा लास्ट लोकेशन ओइ हाबदिगे कोइ चिंगनबदिगे अखोइ मफम मदुदा चनना होनकी अदु बखोइना केरो लेकाई म्युसिंग हारा वाहंग पांग मतमदा इमुंग अदुदा हाइजिंग पोट अमा थुई हाइबो वाफम असे हाइजिंग पोट अदु अतै कनाकिस नथि
adong isano piga khangnaba mani hariba sig maside khone khangki Puspa bu mirai riga mani na topa amada luhongba yana na magida makpuna maksi tawkibra hai masi khakta nate mani na Puspa bu khangdi haiduna aikhoine imung adu da sangchinru wahang pahang matam da haiki aduga imung manung adu da leriba dinasan amadi kebisnana imung adu da leisabi ama lakide haina haiki ima adongi sanupi Puspana mahaki mangkhraba izat adugi dabi oine imung adu da luhongba yaro haijing pot puba yaro haiduna mahak sangoida Numit chupaleki ima mahaki nungsibagi damak hak tanki mahaki mangkhrabi jat ki damak hak tanki adu ima kunamak adu de imung manungi miyoy sina mapu themaga thadok na bholaki kero lekai da nimbu nganaki adu ima hai singlaba imung asina imung adu da angawbi malaklaga mapuroiba piu makhoi imung da leitaba yade haibani asapot khara piraga sel khara piraga thadok kre haiduna kero lekai da makhoi na haiki adu Laikai udu do uhoba maunaha amakhangna wafamasi maniga luhongadori bi Deepika hariba nupi asida pau tawki Deepika uksiel saurabi nupi ama oirabasu luhongadori bi imung adugi kaina ama oigadori bi mahakna asum aran karino khangna nabagi damak mahakka luhongadori bi manida mahakna phone tawduna wafamasi hanki adubu wafamasi kariguma thawdok amata thokti haiki masigi matungda haina singaduna luhongiba mani amadi Deepika asumna luhongba lepkraba mokoi ani luhongdringeda tumina unaki Deepikana nupi adugi maramda hangki adubu manina wafamasi irai laina thaidoki ima masini wafamasi maram orega irai laiba wafam amadi malaga ima imung asina khalamniba plan astenga imana tabada tu chungani imung aduda Puspana mahaki izat ki dabi talingai matamna thiem laga mahakpu yum adudagi phu chaiduna poki mahaki mobile phone switch off toki aduda luhong batang loirabadi haiduna mani mapai bungo dinasan mamai bima kebisna makhoina makhut chayeng laktuna chingaga Puspa bu phu chaki masi khaktana tana mahakpu gari amada puraga makhoigi singkhong amada leiba farm house amada adongi isanupi Puspa Machin men sinduna mafam aduna numit ini humni thamki karigumba amata pijakini manakta ising bottle ama thamki bread matuma ama thamki adubu khutti thadokki adongi sanupi thongna leirabi mafam aduna numit nini romdi ma karigumba amata sadana lek adubu aikhoina singnabadagi mafam aduda laktuna wahang pangu matamda imung adugi mawong mataw laikai gi mawong mataw asumna chingnaduna leiringeda makhoina luhongadabi yum adugi kaina oigadabi Deepika khanghaudana haijing pot numit humni suba numit da sumal da lasik aduga wafamasi mahangna aikhoida phongdorpagi matungina aikhoigi interrogation aikhoigi investigation da kana ba kya marom hang masdagi aikhoina sabkhalago hang panggo matamda laikai gi miyoi singna seng hayu yada badu mathang wafamasi khanglaki masidagi chenba yadraduna adongi isanupi Puspaga khangnaba mani masana maral yajarki adubu irai laina maral yakibadina phuba chaiba aikhoigi investigation aikhoigi taktharapaduna aseng masing adu mathang othoroki madugi matunda mama mapa pulak puraga aikhoi farm house adu buki farm house adu da dong isanupi na matau karamna lerami haibadi ma adom tu chunga masi khaktanati sijarasanu haiduna mafam adu hundok lambi adom bi sanati aikhoina mafam adu da sangduna matam sana kan mangam khima ibungo khoigi laman apo kasi imana sing mangamar imagi bema kari tawi haibage nang luhongdraga kari tawi haibage nangi luhongna nabigi awong tamna nabi imana kari su taw ngamoy nangna kari gi luhongba pamdi bano ha nangna kari gi luhongba pamdi bano lairaba idat patat kana su leitaba ikhoi gi kari gi luhongba no chak sa khoba sari basi magai dana ha no pa no honari ba yego nangi no pa no honari ba nangna pisa lon sa taw no honari ba kari gi damakti ma bu thadolaga kari gi chali ha nang bu kari gi damakta
ina khunlaba sel tum pairaba masak matau phajaba makhoi bunang na karigi pamli banu rebima karigi pamli yengoi akhoi gi punsi di makhoi ga manaba yaba natti akhoi di pidat padat pa haurok pham khangdaba hangnedana nangna luhongdraga kari tawi haibage nangbu yum padrabati khola sidagi imana tangani hai khrabro nangi no pa no pasina nangbu tangani haibrane ha karigino nangna luhongning ni ba karigino natik na pa di chadana thik ne manangna karigi thapami ha karigi naral laitana nangna karigi sangom chaning ni bano ne bema hayo karigino hayo ima nasana lan ki badugi ta mangapiyo ima nasana ahan banung sibada nasana ngawruri aina khale nungsiba se kaya da matik magul laikhraba haidu adubu ima nungsibagi wahai tana adumak matam punamak henduna lehauraganima nungsibagi manungda nungsibabu yauriba nungsi haiduna chatnariba nungsiba saba mayam ase punamak namthak ngaktan ngayak mahak aningba thungnanaba ngaktani haibasima ngasidi khangleima nungsibadi loiba nairame ima nungsibadi matam khar khaktagi oirame ima phajabadi ishorna pirakpani nungsibana pukningda miyoibada ngayak khaktangi pawalakpani matam punamakki nati aram khaurang bagumban taibung miyoibana ising thakningbagi arang khaurang ba phawbada ising thaklaga arang khaurang ba kokpago nungsiba phanglaba matungda nungsiba kawba oiramle ima amukhana mapoga sida kanagumba mataba nungsiba nachana phawraro ahi nungsiba bukhire ma nungsibati namthak nungsibati oijabati badi kalakpadi mihobadi mi buhat pangabadi thamoy amabu joy tawba khudum chalaba matungda tathi tawaina suru nairaga hundok pangababani nungsiba haibadi ma nacha thajabi mapokasi kanagumba magi mafamda nungsi haina hareroi aigi ma lairabi aigi parobiyo nakhoigi damakta angamba kharhonadana chakcha khoma batang chadu puchiyase imana hingningai phawbadi seba tawduna leisaki imana kariguma leikhidrabati nachagi punsidi loire mapoga sida ima leibagi aigi robiyo leibagi aini hingjagadaba mangai ima nachana pangbadagi ai makhoi yumda mau oigi haiduna chatpanati mahaki usittaba mau mahak aibu thajalaba mahak aibu kayada naksinna chingsinna thamiki punamado mahak masagi gayaktagi khallaga mahakna punamado pangthok nachabu thajabiyo ngasidagi amokana kanaguma lamlanba amagi mafamda nachana thamoy piraroi aigi nuksibadi mapoksibagi loikreba aigonda amukhana nuksiba phawraroi na nachabu ngakpiyo ima sir karino yengbo ngamdreda sir karino khangneda sir makhan gi case ni ko sir kamai kaya ta nungaitribani mi amagi thamoida nungsibagi damaktani haiduna thajahalaga nungsinnaringe manungdana fajaba khudolpot fajaba wahai nungsiba wanga punamakadu maning thumkraba matamdana punamak mirai biram aduga anauba punsigi nungsibagi lambi amada muksatkiba adubu mado फाकी विषय अमुक ngangba haibadu
Madugi nuksibadushu lasting oru. Soidanamaki nuksibadu mari chalakani. Deepika ki pukselangapani. Mahaki khongpham de ide thagale. Mahaki luhongba kaikhrabasu matungda luhongba amuhana thopi. Hajingpot po hobasu nati. Mahaki puksel sengba mahaki tungda wagadabadu mahana kathopani. Tasengnamak nupi amana nupi gi awaba khangbani haibadai. Phare. Ima Romeo adiga Puspa haukiba punamakti thamoinungda losinduna amukhana kai hodana bhonabiru imung asigi nungairaba minok ado amuhana nopiduna chaba thakpa watana na suba nomatana aduga humang maltana aikhoi mi oinena bhonarasi haujikti mi masa khanglabani na mi singsi khara khara mun yenga sine ko sir thagachari sir sir na igi punsibo amana anauba mapok amo oina pohonbire sir aina sir gi laman punsi chupagi singba ngamjaroi sir kari gi laman Puspa aigi su aigi sanupi isan tomi kauba malai aini sanupi do matam punamak aina senajari aina afaba pokta kaya piriban aina afaba wahi kaya hairiban magi sunu sinajaba leise magi nuksinajabada aina ayetpa pidi adu masa masagi khungphamse thangdoktringeda aina thangadoriba khungphamse karino haiba munna khangma phai aduga nang nasana so haikhreda nungsibadi loiba nai haiba wafamdo madu tasengnamak achumba wafam nungsiba loiba nai adurabadi loiba nai ba nungsiba se loidana nabagidama khara khara khakna nungsiba ba madu tangai phadabal nungsinabada loikrabadi madu khanabana ahobo erapata khanabana ahobo ibatarabadi saunaba isau langbana amu mapum oirakan saunaba khanaba isau langbana mapum oibatarabadi nungsinabagi aroiba pandukti kainaba haibadu da masana la adurabadi aikoina asumba khongthang thangba tai pungning wakhal warakba tai afaba wakhal khalaga afaba khongthang thangba tanatana aina thangadoriba khongthang asina kari oirakani haiba tare tara thona khalapa tai aigi firemna aroiba oidrabasu aiga loinagadoriba aigi punchi chupagi aiga chatminagadoriba mi adugi mong mato khangdokpa mathau tai madugi matungda aigi thamoi sinabagi mathau tai amana amabu ikai khumnabagi mathau tai aina nungsiba punamak adu loina pithokluba tarabadi masana loikiba tam loirabadi anauba ma horokpa tam horokpa matamda loikibadudagi hogande habasidi nupi obisingna khangba tai aduga nupa singna kari pa nupa singna pamba nungsiba irai laiba nungsiba pamati magul leiba aronba seksinba oina pamne adorabadi nupi singna khulai oina sizanabi adom adongi nungsibadu irai laiba yamna hongba ohendaba tai matam punamakta thajaba henmanrigi adongi nuksibadu irai laina sina thokledabani kamai aikoi chanaba toksi pani sir ima adudi aduga Puspa aduga Romeo ko yamuk salu kige ko sir yam nungaijare ibungo yamna nungaijare mara marakta lambi thodi somda lau ko ibungo aikoi gine haiba kana so leijade ibungo kriswaru nima adugi di gamai leiri ko he kana gumana kri si na khoi gi mani gumana pa lak ledi ko ai ngo da ai gi phone number da se sigi number sida leire se aduga ko sigi number sida call heta toro ai ne ta sanga ga mani gumana pa adudi ko ai na te ai gi khupu toroga ma adum loisin gani kriswa ga no ko khoi sasare sir krino huziki sir na haibe me am da ai na khang da ba metelon am yaw khre sir kai dore ga mai as krino sir nungsina ba da loina ka tho adi kri tawi adu tawi ada tawi haidu sir ai di amata khang de sir nungsina ba da ai na krino ai na junrai da ai na loina ka thoi ba sing je sir amuk junrai na ai amuk season na thoga amuk loina mo ai bu mon to piram ga sir krino ai jibo nangi nuksiba di junrai ga kari maino loisinari ba aduga kaino nang haidu bo nupi gi wari ne nupa gi wana tine haidu di krino sir hojik sir na haibadi nungsina ba haibase loina krino pithok loidoni pithok radi loithokini loithokradi amuk mukok tege horokani mukok tege hawbu matamdadi hana dudagi halakte hai sir loithokradi sir akhoi gi junrai na mo ai gi nuksibudo loithokre hai dina sir atopa amuk mi amadagi hawkradi sir kanano mangjagadori jibo sir ai oiramgani de sir
Madam Tampao era moy de sar so era moy de sir. Yare ga moy karino na ngangi dubo. Karino ba aina haibade du natine. Karino sir, nungsiba loi thokini na sir no khji khata haibade dubo. Karino na na do su kita tapiu karino. Nungsiba ibe yagadra sir. Tawri jungko. Karamaina nungsiba bu mahi ola piduino. Sir na haibade di sir. Nungsiba do loi thokini bottle amada yaw ba isingomna. Kara kara haido ga loi kredi sir no modi loi roidra sir. Nungsinaba du loi kredi sir. Amu karamain tawni sir. Ai ga junri ga kaina badi ngamoy sir. Gamay. Nungsinabagi matang da ngasi tholagliba crisis maya. Masigi matang da tongan makangai sing na nainari. Yam kan. Nupa amaga nupi maga nungsinaba. Hek nungsinaba horokpa matamda nupa duna si khau yam lang. Nupi duna si khau lang. Ikhau lang wado waitung naba. Karino sir waitung naba hai babo. Waitung naba hai badi tung naba hai bani ne. Tung naba hai badi. Oh sir tung naba hai badi. Nupa ga nupi ga sum let mi nabado. Ihe leminaba natine luhong laga leminaba donine Karino sir haibasiba luhong loiraga so amo waithong naraga amuk nuksibase amo loina loi kradi sir as adudi kramai tawni luhong basu luhong thoraba nuksibasu loi thokraba sir adudi research taw yaroidra sir tawri jungko nuksinabu krai research tawrudoino Karino sir nuksibagi research taw yaradi nungai ni sir nupa nupi ani de suksao sauna roigo suksao sauna dradi ado mari so afaba oigini sir sir Karino kangdi sorjisu nuksibagi research taw pam lairadi nungai gedabani de sir Karino mi gamaina nungangi me ando aina harisi taw nuksinaba haibasi thungnadringai matamda leisabi singna maruena thungnadringai da masagi nuksibado mahaki apamba aningbado loina sina thokloidabani haiba adu oiradi sir Karino ne aiga junraiga adum nuksinadana leiri se sir masi nuksinabasi loidaba oiba tariko sir as nungsiba se khoi da chaw ba kharung gum kai muk chaw bo de nungai ni ko nungsinaba se loi da na ba sir as ai di nungsiba loi gi ni ai ba wa ba ma yaw re de sir as adu di sir nungsinaba se loi da na ba ai na khiji sum nungsiba di ga ba sir adu re gana nang na khaji nungsina di nang mu nungsi birak tre hai da na mu junrai na mu wakhala mu honga di kamai toba as adu di mu pakhale da sir adu di sir mana thajana na ba atai no ma da pung kun mari lebe se ma gi nungsiba mana na ba mapa adu da khangnung khak nungsira ga sir atai du khara sum lai thara ga thamba yaroi dra sir gangwai Karino ni nan ngangi me am do law gari thoro lo yoksale lo sir Karino tang je ga di pa khat pa ma yaw re da sir Karino ngasi sir na nungsiba loi thokpa gi matang da hai ba ji sir pakhang lei sabi oi ba gi wari ni ne gamai adu Karino sir ai so pakhang lei sabi oidro ai bo hojik mawa oibasu nate ai gi nupi na matu oibasu oidri Karino ai di mawa su oidri mana matu su oidri adu ore de khoi pakhang lei sabi ori charna hari du pakhang lei sabi gi wa ore de ai khoi de chana dro sir ai di yanu pakhale Karino nungsiba loidana ba Karino khara tapiyo sir Karino khara tapiyo ai su pakhang ni ne ai na khangbo wa nate ne mi na haibagi ni ne ai na hari do Karino ne adu di tayai na so hari bo wa su di tayai su khang na bo ore ka adu ore di sir sir na Karino madam ta phaga no mata su saw na de adu nungsina ba thila dum lady si sir nungsi ba si sir khoi gi di Karino kai de oina thambar Karino kramai na taw no sir gamai nuksina ba de thajana ba amana bo bi kai khumna ba lady ma kai kai dum ma amana ama bu kai khumna raktra ba aduga amana ama bu yana raktra di nungsina ba masana loi rakpa ta adu ore di nungsina ba de loi thok pa kai khumna da ba as Karino khang de da as ko inesle gi di no ma gi drop ama mam thada ge ko tawri jo toro Luckily Inspector Tayai Luckily Inspector Tayai Uthanaba Kanbinaba. Thank you, sir. Welcome. Uthanaba. Kanbinaba. Inspector. Tayai. Lovely.
Hana na tahatsuri santok sari ba inspector tayay hanjan batangkag samriga yang kay mga su batangkag tabi riba po na magpo tahatsuri YouTube live streaming da miyoy Sangwa hena thorom saruya tana laibi ba tahatsuri ama di Facebook live ta laibi riba chila na may po na magpuso tahatsuri Tonga-tonga ba platform sing da santok sari ba thorom saruya tana mapungpahan di riba tahatsuri Mayaw na pibira pa feedback ama di comment tentak na pasagi Item sanggita sapam tagatchari sanga pamanjan Jayanta Kumar tagatchari Sakhi Yumnam tagatchari Reno Toijam Sabitri Laitonjam tagatchari Nautomba Thank you Taram Sarya Birapa Ibiyay Maguru Mayum tagatchari Purnimasi Oinam tagatchari Taram Sarya Birapa Binodeni Kamram tagatchari Kunjayim Yorema Maitai tagatchari Taram Sarya Birapa Thank you Mayaw na pibira pa feedback ama di comment tentak na padsagi aloy na isay kudol tamsagi mayaw po na tamin na si Nung si Zay na mo ay tamoy siya na hay na sa hori ba isay ni isay sibut sa liba James hay gruzam kudol tamsagi mayaw po na tamin na si Nungsizay ng buhok Tamoy sing na Ahan ba't na ba Mikutudagi Ngaurure Hayro Nungsi amuka Aigi Paukum bibiyo Ay biyo Ay bu nungsi hayna Nungsi bi Nung siya'y nang buhok Tamoy sing na Ahan ba't na ba Mikong tudagi Ngaurure Mangla taibang panida Nangbu udu na tanay re Mangla taibang panida Nangbu udu na tanay re Aigi inakane piro Nangna umsigi oina Aigi inakane piro Sige oy na Nung siya'y nang buhok Tamoy sing na Ahan ba't na ba Mikutudagi Ngaurure Si ba minota Ngaure Ay di pungangaure Nanggi Nung si ba wahida Sum Shumhat pireibu Uy sige Nang si ay tagi Nang bu sige uy na Uy sige Nang si ay tagi Nang bu sige uy na
thamo singna ahanba thengnaba mikutudagi ngaurure Hanana Tatsari Santuk Sari Batorom Masigi, Makasa Tazarak Batarom Santuk Sagani, Atenba break amagi matungda Talan Han Torom. Masigi Talan Han Torom da call Tobirak Paswing na isay sakpirak tanaba, Haijari. Isay sak na bagidamakta 30 minute pungkayama. Hapsagi Mamangi Haibatari, call Tobirak Paswing na ahama caller pung ama fawadi. Caller sing na isay sakpirak tanaba mayang mafamda haijari lona nang asigi ming patok sarap matamda mamangda kaka mama iche idon hapirak tabagida magta mayam punamag na waro biroy punamag sir amadi madam na samjanjagi thoram santok sarap matamda su thagatsari punamapu thoram saru yabiriba punamag hanana thagatsari haujiki wena de miku kharadang mayam dagi laptok sagi aten mabrem tang lawjari